Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham ib txoj dab neeg uas txog ntawm ib leej niam uas nws tau muab nws ob tug tub txiav noov lossis txiav nkawd qhov chaw tsim noob neej. Txoj dab neeg no muaj kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv. Yog koj nyiam mloog cov dab neeg zoo li no thiab no, caw koj los mloog kuv tham tau. Muaj ib tug poj niam hnub nyoog 53 xyoos, npe hu ua Valentina. Nws yog ib leej niam poj ntsuam uas muaj ob tug tub. Nws tau tiv txoj kev txom nyem khwv nruab hnub hmo ntuj los rau ob tug tub kom nkawd txhob ntshaw luag noj luag haus. Tus poj niam no ua ib yam uas qee leej hu hais tias yog kev tiv thaiv nws tus kheej vim nws tsis muaj kev xaiv lawm. Tab sis ib txhia neeg ho hais tias yog ib qho kev tua neeg uas txhaum cai loj heev thiab phem kawg nkaus li. Nyob rau xyoo 1990, Valentina thiab nws ob tug tub nyob hauv ib lub apartment. Hom tsev apartment no yog hom uas muaj cov hoob chaw pw nyob rau ob sab es ua ib txoj kev ntev ntev hauv nruab nrab. Muaj ib lub hoob nab, ib lub hoob da dej, thiab ib chav ua noj rau sawv daws koom siv. Thaum Valentina muaj 18 xyoo, nws tau ntsib ib tug txiv neej ua hauj lwm nyob rau hauv nws qhov chaw ua hauj lwm. Nkawd tau los sib yuav nyob ua ke. Tau ib xyoos tom qab nkawd yug tau ib tug tub. Tom qab peb xyoos ntxiv nkawd kuj yug tau tus tub thib ob ntxiv. Tus leej txiv no yog ib leej txiv uas quav cawv heev. Thaum chiv thawj nws kuj haus me ntsis xwb, tab sis ntau lub xyoo dhau mus ces nws cia li dhau los ua ib tug neeg quav dej quav cawv lawm. Nws muab nws tej nyiaj txiag coj mus yuav cawv haus tas, thiab tej thaum nws tseem muab nws tus poj niam ntaus thiab. Valentina kuj ua siab ntev tiv txhua yam kev khwv thiab tej kev uas nws tus txiv niaj hnub tsim nws. Vim lub caij ntawd kev sib nrauj yog ib yam uas txhua leej txhua tus saib tsis taus. Cov poj niam uas nrauj txiv, nws xav hais tias yog nws tseem muab niag txiv quav cawv ntawd nrauj lawm thiab, es nws yuav coj nws ob tug tub mus nyob qhov twg? Vim lub sij hawm ntawd nws ob tug tub tseem me heev. Xyoo 1972, nws tus txiv thiaj tau tag sim neej vim yog qaug cawv es poob tsheb ciav hlau. Lub sij hawm ntawd Valentina muaj 31 xyoos, ho nws tus tub hlob muaj 8 xyoo, tus tub yau muaj 5 xyoos. 20 lub xyoo tom qab, tus poj niam no yeej ua hauj lwm tsis so li. Nws txawm ua hauj lwm tau nyiaj me me xwb los kuj txaus siv rau lub neej txhua hnub. Nws ua ib leej niam zoo rau nws ob tug tub. Nws hlub thiab khwv rau nkawd noj nkawd hnav, thiab qhia kom nkawd rau siab kawm ntawv. Ob tug tub kuj loj hlob zoo li tej me nyuam tom tej thiab xwb. Tus tub hlob nyiam nyob twj ywm, tsis nyiam mus poob phooj ywg sab nraud, ho tus tub yau ces nws ho nyiam phooj ywg, nyiam kev lom zem dua. Tab sis nkawd kuj tsis muaj kev kawm siab. Nkawd ob leeg tsuas kawm txog hoob yim xwb ces nkawd twb los mus kawm ua hauj lwm lawm. Tus tub hlob kawm los ua ib tug kws txiav hlau, ho tus tub yau kawm los ua ib tug kws kho machine. Thaum nkawd kawm tiav, nkawd ob leeg kuj tau rov qab los ua hauj lwm nyob rau lub chaw uas nkawd niam ua hauj lwm. Thaum xyoo 1980, tus poj niam no tsev neeg pib muaj teeb meem txog ntawm nyiaj txiag, vim lub chaw lawv peb niam tub ua hauj lwm pib them nyiaj tsis zoo rau cov neeg ua hauj lwm hauv. Tom qab xyoo 1991, lawv lub chaw ua hauj lwm kuj raug kaw kiag lawm, ces lawv peb niam tub cia li poob hauj lwm tag nrho. Lub sij hawm ntawd tus tub hlob muaj 25 xyoos, ho tus tub yau muaj 22 xyoos. Ob tug tub kuj nrhiav hauj lwm txhua txhia qhov chaw, tab sis tsis muaj hauj lwm qhov twg yuav txais nkawd li. Nkawd cia li los nyob dawb tsis ua ib yam dab tsi li lawm. Nkawd pib los haus cawv haus yeeb haus tshuaj. Thaum xub thawj nkawd kuj haus me ntsis xwb, tab sis tom qab no nkawd cia li dhau los ua ob tug neeg quav yeeb quav tshuaj, quav dej quav cawv lawm. Nkawd niam thiaj hais kom ob tug tub no yuav tsum mus nrhiav hauj lwm ua, tab sis ob tug tub yeej tsis mloog li. Nkawd hais tias tam sim no lub teb chaws tab tom muaj teeb meem, nrhiav hauj lwm nyuaj heev, nkawd yuav tsis mus nrhiav hauj lwm ua ntxiv lawm. Nkawd yeej tsis muaj ib qho nyiaj qhov twg siv li. Nkawd tsuas niaj hnub muab nkawd niam cov nyiaj siv mus yuav dej yuav cawv, yuav yeeb yuav tshuaj haus xwb. Nkawd niam tsuas tau me ntsis nyiaj los ntawm nws poob hauj lwm xwb. Qhov nyiaj no yuav tsis txaus rau lawv peb niam tub siv. Tom qab ntawd, ob tug tub no cia li mus poob tau ib pab neeg phem siv yeeb siv tshuaj. Nkawd cia li pib coj nkawd cov phooj ywg los tsev. Ob tug tub no cia li coj nkawd cov phooj ywg los qw los vaj vab hauv nkawd tsev, thiab lawv tseem tso thev nrov nrov ib hmo ib hmo kaj ntug li. Tsis li ntawd xwb los lawv tseem ua qias neeg heev rau tom chav ua noj. Muaj qee zaum cov neeg nyob hauv lawv tej khoom tseem ploj lawm thiab, ua rau cov neeg nyob hauv lub apartment hauv tsis tau zoo nyob zoo pw li. Lawv pib yws tus poj niam no thiab nws ob tug tub. Cov neeg nyob hauv lub tsev hauv thov kom Valentina hais nws ob tug tub, tab sis nws teb lawv tias nws hais tsis tau vim nkawd loj thiab laus tas li ntawd lawm, nws yuav tsis muaj peev xwm tswj tau nkawd lawm. Nkawd niam thiaj mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm ua tus tsev kawm ntawv. 5 moos sawv ntxov xwb nws twb sawv ntxov ntxov mus ua hauj lwm lawm. Tom qab nws lawb hauj lwm, nws maj nrawm nroos rov los tsev yuav los ua hmo rau nws ob tug tub noj. Ob tug tub ces txhua hmo coj phooj ywg tuaj qw los vab vab tag ces nruab hnub pw ib hnub ib hnub, tsaus ntuj ces mam sawv rov los nrhiav mov noj xwb. Yog tsis muaj mov noj lossis tsis muaj yam nkawd xav tau ces nkawd pib nthe nkawd niam thiab muab nkawd niam ntaus. Muaj qee zaum nkawd tseem muab nkawd niam tej lauj kaub tais diav pov ua nrov nroo ntws ntawm tej thiab, ua rau nkawd niam ces cia li ntsia ntsia xwb yeej hais tsis tau ib lo lus li. Nkawd niam cov nyiaj los yeej ploj tas li. Nws txawm muab zais rau qhov twg los ob tug tub no yeej mus nrhiav kom tau li. Thaum nws mus hauj lwm lossis nws tsis nyob hauv tsev lawm, ob tug tub no yeej tshawb txhua txhia qhov chaw hauv lawv lub hoob kom txog thaum nkawd nrhiav tau nkawd niam cov nyiaj. Muaj ib tug poj niam laus uas nyob rau chav tom ntej, nws hais tias ob tug tub no niam nquag tuaj qiv nyiaj ntawm nws mus yuav mov noj, thiab nws hais tias nws ob tug tub muab nws cov nyiaj tag lawm. Tus poj niam laus ntawd tseem hais ntxiv tias muaj tej thaum nws pom tus poj niam no lub ntsej muag doog tag. Nws nug nkawd niam tias ua cas nws lub ntsej muag ho doog tas li ntawd. Nkawd niam teb nws tias yog nws ntog raug nws tus kheej xwb. Tab sis tus poj niam laus ntawd yeej paub tseeb hais tias yog tus poj niam no nws ob tug tub muab nws ntaus xwb. Tus tub hlob yog tus xub tsa tes ntaus nws niam ua ntej. Nkawd yuav kom nkawd niam muab nyiaj rau nkawd, tab sis nkawd niam hais tias nws yuav tseg qhov nyiaj no los them nqi tsev, tsis li ntawd ces lawv yuav raug ncaws tawm tsev. Ces tus tub hlob pib nthe thiab kom nws niam cia li muab nyiaj rau nkawd xwb. Thaum nws niam tsis kam muab, nws thiaj muab nws niam ntaus ntsej muag. Nws niam thiaj vau hlo mus tsoo rau lub ntug rooj, thiaj tsoo nws niam daim de ncauj to ib kab. Tus tub yau los yeej tsis pab nws niam li. Nws tseem nrog nws tus tij laug tshawb nrhiav nws niam cov nyiaj thiab. Nkawd txawm nrhiav nrhiav ces nrhiav kiag tau nws niam cov nyiaj. Nkawd txawm muab nqa loo mus lawm. Nkawd mus tau ob peb hnub xwb, nkawd rov qab loo los txog tsev, rov los thov kom nkawd niam ua mov rau nkawd noj. Nkawd niam kuj ua mov rau nkawd noj thiab. Txij thaum ntawd los nkawd cia li ntaus nkawd niam heev zuj zus. Ib lub as thiv twg nkawd niam yeej raug ntaus ob peb zaug li. Muaj ib zaug, nkawd niam twb mus qhia rau tub ceev xwm, thiab nws sau tau ob daim ntawv mus foob nws ob tug tub. Tab sis nyob rau lub caij ntawd, tub ceev xwm kuj tsis muaj kev pab ntau. Lawv tsuas tuaj nrog nws ob tug tub tham thiab ceeb toom kom ob tug tub yuav tsum hloov siab hloov ntsws los ua neeg zoo. Tom qab thaum cov tub ceev xwm tawm mus lawm ces nkawd rov muab nkawd niam ntaus hnyav dua qub xwb, thiab nkawd tseem hais tias tim nkawd niam yog tus mus qhia rau tub ceev xwm, ces nkawd niam yuav tsum tsim nyog rau qhov uas nkawd ntaus nws lawm. Nkawd pib tsim nkawd niam ua ntu zuj zus los. Ob tug tub tsis yog haus cawv thiab siv yeeb siv tshuaj xwb, nkawd tseem coj tau ib co poj niam quav yeeb quav tshuaj los tsev thiab. Tsis li ntawd los nkawd tseem coj cov poj niam no los pw saum nkawd niam lub txaj thiab. Nkawd tseem muab nkawd niam ntiab mus pw nraum zoov, lossis kom nkawd niam mus pw tom chav ua noj. Nkawd ob kwv tij coj tau ob tug poj niam los tsev, lawv los haus dej haus cawv qw los vaj vab ib hmos, ua rau cov neeg nyob ze hauv lub tsev hauv yeej tsis tau zoo pw li. Cov neeg nyob hauv ntaus phab ntsa zom zaws thov kom ob tug tub cia li tua thev es ntsiag kom lawv thiaj tau zoo tsaug zog. Tus tub hlob txawm nqa hlo ib rab riam tawm rau nraum zoov. Nws hem tias yog leej twg tseem los cuam tshuam nws thiab, nws yuav muab tus ntawd tua kiag xwb. Cov neeg nyob ze ntawd thiaj hu rau tub ceev xwm. Ib pab tub ceev xwm tuaj txog, Lawv thiaj muab nkawd coj mus rau tim tsev tub ceev xwm lawm. Tab sis hnub tom qab xwb, lawv twb muab nkawd tso rov qab los tsev lawm thiab, vim cov tub ceev xwm tsis muaj pov thawj txaus uas yuav muab nkawd coj mus kaw. Thaum nkawd rov los txog tsev, nkawd muab nkawd niam tej lauj kaub tais diav tsoo tawg tag, thiab tseem muab nkawd niam tej khaub ncaws dua ntuag tas. Nkawd tseem muab nkawd niam lub rooj txawb khoom tsoo piam tas. Nkawd niam ces tsuas zaum tom chav ua mov noj quaj quaj xwb. Tus poj niam laus uas nyob rau hoob sab tod pom nkawd niam zaum ib leeg ntawm chav ua noj, nws thiaj mus nrog nkawd niam tham. Tus poj niam no nug tias nws puas xav haus tshuaj yej. Nws teb tias xav haus kawg. Nkawd ob leeg zaum ua ke hauv chav ua noj haus tshuaj yej ua ke. Ob tug tub no niam thiaj hais tias, ntshe kuv yuav nyob tsis tau li no ntxiv lawm. Ntshe kuv xum tuag zoo dua, vim kuv ua tsis tau siab ntev rau ob tug tub ntxiv lawm. Tus poj niam laus ntawd kuj hais lus zoo zoo rau nkawd niam. Nws hais tias, txhob tu siab os, txhua yam yeej yuav zoo dua qub xwb. Koj yuav tsum ua siab ntev na me phooj ywg. Ces ob tug tub ntawd niam tsuas co co taub hau xwb. Nws hais tias, ib hnub twg kuv ob tug tub yeej yuav muab kuv tua xwb. Yog ntxov paub tias ob niag tub no yuav phem thiab lim hiam npaum li no, kuv yeej tsis muab nkawd yug los rau lub ntiaj teb no li. Yog txhob muaj nkawd ces kuv lub neej yeej zoo dua no lawm. Muaj ib hnub, nkawd niam tau txais nws qhov nyiaj hli tom chaw ua hauj lwm. Cov nyiaj ntawd kuj tsis ntau npaum li cas, tsuas txaus nws niam yuav mov me me noj ib hnub dhau ib hnub xwb. Nws txawm muab qhov nyiaj ntawd zais rau ntawm nws lub hnab tsho. Nws vam tias ob tug tub yuav nrhiav tsis tau. Tab sis nkawd cia li nrhiav kiag tau lawm thiab. Thaum nkawd niam rov los txog tsev, nws ob tug tub twb qaug cawv tag lawm. Tus tub hlob tseem muab nws niam lub hnab nyiaj los nthe nthe rau nws niam tias, koj yog ib leej niam uas ruam tshaj plaws li, koj tseem zais nyiaj rau wb ob kwv tij thiab. Tus kwv los kuj nrog tus tij laug cem nws niam thiab. Nkawd cem nkawd niam phem kawg nkaus li. Nkawd txawm muab nkawd niam ntaus. Tus tub hlob ntaus nws niam lub ntsej muag thiab ntaus nws niam sab tav ua rau nws niam vau hlo rau hauv av. Tus tub yau txawm los muab nws niam ncaws ntxiv thiab. Nkawd niam quaj qw thiab thov kom nkawd tsum, tab sis nkawd yeej tsis tsum li. Nkawd ncaws thiab ntaus nws txog thaum uas nkawd sab tag nkawd mam tsum lawm xwb. Nkawd niam pw rau hauv av tau ntau xuab moos sawv tsis taus li. Nws hnov nws ib ce mob ntsoog tas. Nws ntsia rau nraum qhov rais pom lub ntuj twb pib tsaus zuj zus lawm. Nws pw ib leeg ntsiag to rau hauv av. Twb ib tag hmo lawm nws mam li sawv tau los mus pw rau saum txaj. Nws lub ntsej muag mob cuag kub hnyiab. Nws sab tav mob zoo li ntsoog tas, tej zaum pob txha twb dam lawm. Tab sis nws kuj tsis kam mus tim tsev kho mob thiab, vim nws ntshai tsam kws kho mob ho nug nws tias yog leej twg ua li cas rau nws. Hmo ntawd nws pw ib hmos xav, nws txiav txim siab tias nws yuav tsum tsis ua siab ntev ntxiv lawm. Nws yuav tsis tos kom ob tug tub no muab nws tua. Nws yuav tsum los xaus qhov teeb meem no nws tus kheej xwb. Yog tsis li ntawd ces ob tug tub no yeej yuav tsum muab nws tua xwb. Hnub tom qab nws thiaj mus rau tom khw muag tshuaj. Nws mus yuav tau ib co tshuaj tsaug zog uas muaj zog heev. Thaum nws rov los txog tsev, nws txawm muab cov tshuaj ntawd zais rau hauv nws lub hnab tsho. Nws tos kom zoo sij hawm tso, nws mam muab los siv. Tau ob peb hnub tom qab, ob tug tub rov los txog tsev, nkawd chim thiab npau taws heev. Nkawd txawm hais kom nkawd niam ua mov rau nkawd noj. Nkawd niam kuj ua mov rau nkawd noj. Thaum nkawd noj mov tas, nkawd txawm tig loo thov kom nkawd niam muab cawv los rau nkawd haus. Nkawd niam teb tias tsis muaj cawv lawm, thiab tsis muaj nyiaj mus yuav cawv haus lawm. Ces tus tub hlob txawm pib nthe thiab tsa nws txhais tes yuav ntaus nws niam. Nws niam thiaj thov thov tias, Thov me tub, thov es kuv mam mus qiv nyiaj tom cov neeg nyob ze no. Ces tus tub hlob txawm hais tias, Yog li ces kav tsij mus tsuag tsuag, mus txais kom tau nyiaj los yuav cawv rau wb haus na. Ces ob tug tub ntawd niam thiaj mus rau tom tus phooj ywg uas nyob ntawm lawv ib sab. Nws thiaj mus thov tus phooj ywg ntawd tias, thov kom tus phooj ywg ntawd txais ib qho nyiaj rau nws, es nws yuav nqa los yuav cawv rau nws ob tug tub haus, vim nws ob tug tub ua heev heev rau nws li. Tus phooj ywg los kuj kam txais nyiaj rau nws thiab. Nkawd niam thiaj nqa loo qhov nyiaj ncaj qha mus rau tom chaw muag cawv. Nws thiaj mus yuav kiag tau ib hwj cawv nqa hlo los cev rau nws ob tug tub. Ob niag tub tseem zaum ntawm qhov rooj tos nws. Nkawd niam txawm muab kiag hwj cawv txawb rau saum rooj. Tus tub hlob twb los muab nchuav qhib haus lawm. Nws tseem caw nws niam tias kom nrog nkawd haus thiab. Nws niam teb tias, Kuv tsis haus me tub. Ces ob tug kwv tij tseem luag luag, nkawd tseem hais rau nkawd niam tias, Niam, koj mas ruam dhau lawm os. Ces nkawd ob leeg txawm pib haus hwj cawv ntawd. Nkawd niam txawm zaum saum txaj ntsia nkawd haus. Tom qab haus tas peb khob xwb, tus tij laug txawm sawv mus rau tom chav dej lawm. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas nkawd niam tos ntsoov ntag. Nws thiaj maj mam thau nws cov tshuaj tawm ntawm nws lub hnab tsho los, thiab siv ob rab diav los sib nias ua ke kom cov tshuaj ntsoog mos mos. Ces thaum tus tub yau tseem ntsia mus rau tim sab qhov rais lawm, nkawd niam thiaj muab kiag cov hmoov tshuaj ntawd nchuav kiag rau hauv lub hwj cawv. Ces nws nthos nkaus lub hwj los co co kom cov hmoov tshuaj yaj kom tas. Thaum tus tij laug rov los tom chav dej los txog, nkawd ob kwv tij tseem rov haus cawv dua. Nkawd niam txawm ua txuj mus ntxuav tais diav tom chav ua noj lawm. 30 nas this tom qab nkawd niam rov los txog hauv chav nyob, ob tug tub tseem zaum saum rooj tsaug tsaug zog. Tib pliag kiag ntawd xwb nkawd cia li vau hlo mus rau hauv av. Ces nkawd niam txawm mus co co nkawd ob lub xub pwg, nkawd yeej tsis hnov li lawm. Zoo li nkawd tsaug zog heev txog qhov tias nkawd yeej tsis hnov ntiaj teb li lawm. Valentina thiaj saib nws lub moo, cas twb yog 9 moo tsaus ntuj lawm. Hauv lub tsev lawv nyob kuj ntsiag to, thiab nws ntsia mus rau tom chav ua noj kuj tsis pom neeg los ua mov noj lawm. Nws txawm mus nqa tau ib rab riam tom chav ua noj los, ces nws txawm los zaum saum txaj, tuav rawv rab riam ntawm tes ntsia ntsoov nws ob tug tub, xav seb nws yuav ua li cas rau nkawd. Nws zaum saum txaj tau li 10 nas this ntsia nws ob tug tub. Nws xav txog thaum nws yug tau nkawd los, nws tu nkawd loj hlob thiab hlub nkawd. Thaum nkawd tseem yau, nkawd muaj mob, ntuj teb tag hmo los nws tseem sawv los muab tshuaj rau nkawd noj. Nws nim ua kab ua noog cawm nkawd thiaj loj hlob li no. Ob tug me nyuam ntawd ces twb tuag mus ntev lawm. Tam sim no ces tsuas tshuav ob tug neeg quav yeeb quav tshuaj, quav dej quav cawv thiab ua txoj kev phem lawm xwb. Nkawd tsis yog nws ob tug tub lawm, nkawd zoo li ob tug dab phem uas muab nws lub neej ntxeev mus ua ntuj txiag teb tsaus xwb. Tus poj niam no thiaj mus muab nws tus tub hlob lub ris hle kiag. Nws txawm nthos nkaus nws tus tub hlob qhov khoom ua neej. Nws muab kiag rab riam los tib suam ces nws tus tub hlob qhov khoom ua neej tu nrho. Tus tub hlob yeej tsis hnov li. Nws txawm ua tib yam li ntawd rau tus tub yau thiab. Nws yeej tsis ntshai, tsis tshee li, vim nws twb npaj tau lub tswv yim no los tau ob peb hnub no lawm. Thaum tus poj niam no txiav nws ob tug tub qhov khoom ua neej tas, nws sawv ntsug ntsia nws ob txhais tes los ntshav tag, thiab nws ntsia rau ntawm rab riam los kuj los ntshav tag. Nws tso rab riam rau hauv av, muab nws txoj phuam ntawm xub ntiag so nws ob txhais tes uas los ntshav. Nws ob tug tub qhov khoom los ntshav loj heev, ntws si thoob plaws rau hauv pem teb. Tab sis nws yeej tsis quav ntsej li. Nws tawm mus rau tom chav dej mus ntxuav nws txhais tes. Thaum nws ntxuav tes tag nws los rau tom chav ua noj, los rhaub tshuaj yej haus. Nws zaum ib leeg ntawm lub rooj noj mov, zoo li nws kaj siab lug. Twb lig lig lawm, tus phooj ywg uas nyob rau hoob sab tod tseem sawv los haus dej. Nws thiaj pom nws niam zaum ib leeg ntawm rooj noj mov, daim phuam ntawm xub ntiag los ntshav tag. Nws thiaj nug tias, Puas muaj dab tsi tshwm sim rau koj? Nkawd niam teb tias, Kuv tau ua phem rau kuv ob tug tub lawm os. Tam sim no nkawd yuav tsis muaj peev xwm muaj tau me nyuam lawm, yuav tsis muaj cov noob phem los tsim lwm tus poj niam ntxiv lawm os. Tus phooj ywg Nev Npawm yeej tsis ntseeg tej lus uas nws hais ntawd li. Tab sis nkawd niam thiaj qhia nws tias nws muab nws ob tug tub ob tug noov txiav tas lawm. Thaum tus phooj ywg hnov li ntawd, nws thiaj khiav mus hu rau tub ceev xwm. Nws hais tias muaj kev sib tua nyob rau hauv lawv lub apartment, kom tub ceev xwm tuaj sai sai tam sim no. 20 nas this tom qab tub ceev xwm tuaj txog, lawv nkag mus rau hauv lub apartment. Tus phooj ywg poj niam ntawd thiaj coj tub ceev xwm mus rau tom lawv peb niam tub chav. Thaum tub ceev xwm nkag mus txog hauv, lawv pom ob tug tub pw rau hauv ob pawg ntshav. ntshav tseem los tas zog tsis tu li. Tub ceev xwm thiaj hu tsheb thauj neeg mob tuaj muab nkawd ob kwv tij thauj mus lawm. Lawv kuj coj nkawd mus kho mob thiab muab nkawd qhov khoom txuas rov rau. Lawv kuj coj nkawd mus kho tau zoo lawm thiab, tab sis nkawd tsis muaj txhua yam li ib tug txiv neej lawm. Ib tug tub ceev xwm mus rau tom chav ua noj, nkawd niam tseem zaum ntawm lub rooj noj mov. Tus tub ceev xwm txawm nug tias, Puas yog koj muab koj ob tug tub txiav nkawd qhov khoom ua neej? Nws teb tias, Yog kawg. Nws yeej tsis quaj thiab tsis ntshai li, thiab nws yeej tsis txaj muag txog qhov uas nws txiav nws ob tug tub qhov khoom. Tus tub ceev xwm thiaj muab nws xauv tes thiab coj nws mus rau tom tsev tub ceev xwm lawm. Nws thiaj piav tag nrho txhua yam teeb meem tias ntau lub xyoo dhau los, nws raug nws ob tug tub tsim txom li cas thiab nkawd ua phem rau nws li cas, thiab qhia rau lawv hais tias nws mus yuav cov tshuaj ntawd qhov twg thiab coj los siv li cas rau nws ob tug tub. Valentina thiaj tau raug tub ceev xwm coj mus kaw lawm. Qhov xov xwm no kuj nrov thoob teb chaws. Xyoo 1994, cov kws sau xov xwm tuaj nrog nws tham tom nkuaj es lawv yuav muab nws qhov dab neeg sau ua ib phau ntawv, tab sis nws tsis kam nrog lawv tham. Tau ib hlis tom qab, ib tug tub sau xov xwm hauv lawv lub zos thiaj tuaj nrog nws tham. Nws thiaj kam nrog tus tub sau xov xwm ntawd tham. Thaum nkawd sib tham, nws rov hais zaj dab neeg li qub dua. Nws hais tias nws tsis muaj kev txaj muag txog qhov uas nws hlais nws ob tug tub ob tug noov, thiab nws hais tias yog nws tsis tua nkawd ces nkawd yeej yuav muab nws tua xwb, vim nws tsis xav kom lwm tus poj niam raug kev txom nyem los ntawm ob tug tub no ntxiv lawm. Thaum tus tub sau xov xwm nug tias nws puas muaj kev tu siab thiab los kua muag txog ntawm qhov uas nws ob tug tub no tsis muaj noov lawm, nws teb tias nws lub siab yeej raug kev txom nyem txij thaum ob tug tub pib ua phem rau nws los lawm. Nws yeej tsis muaj kev tu siab thiab tsis khuv xim nkawd li. Tam sim no, nws lub neej nyob tau kaj siab lug lawm xwb. Thaum tus tub sau xov xwm luam cov lus no tawm, ua rau cov pej xeem muaj kev thuam loj heev. Lub tswv yim ntawm cov pej xeem raug faib ua ob pab. Qee tus hais tias nkawd niam yog ib tug poj niam cawm seej uas tau tiv thaiv nws tus kheej los ntawm txoj kev uas nws raug nws tsev neeg tsim txom. Lwm tus hu nkawd niam tias nws yog ib tug poj dab phem uas tau ua phem heev rau nws cov me nyuam raug mob loj heev. Muaj ib pab neeg nyob hauv nroog tau sau ib co ntawv los txhawb tus poj niam no. Feem ntau yog cov poj niam uas tau raug kev ua phem los ntawm nws tsev neeg. Tab sis tseem muaj ib co neeg tsis pom zoo thiab. Cov neeg uas ua hauj lwm saib xyuas kev cai lij choj, lawv hais tias txoj cai no yuav tsum sib txig sib luag rau ob tog, tsis muaj ib yam kev tua neeg phem li no uas yuav hais tias tsis txhaum cai. Ob tug tub tseem nyob hauv tsev kho mob rau cov kws kho mob saib xyuas. Thaum nkawd zoo me ntsis lawm, tub ceev xwm thiaj tau mus nrog nkawd tham. Nkawd ob leeg tsis lees tias nkawd tau ua phem rau nkawd niam. Nkawd hais tias nkawd niam npau taws es nkawd niam tua nkawd xwb. Nkawd tsuas haus cawv qee zaus xwb, tsis muaj dab tsi uas yuav phem tshaj ntawd. Tab sis kev tshawb fawb sau cov pov thawj qhia tias cov neeg nyob ze ntawd yeej hnov thev nrov yuav luag txhua hmo li, thiab nkawd niam yeej ib txwm thov mov noj thiab txais nyiaj ncig zos. Vim nws ob tug tub tau muab txhua yam ntawm nws mus tas lawm, nws yeej tsis muaj nyiaj los yuav mov noj li. Kev kuaj mob tseem qhia tau tias nkawd niam tseem muaj ntau qhov mob laug thiab pob txha tawg, thiab muaj caws pliav lossis nqaij doog los ntawm ntaus thiab ncaws. Lub 6 hli xyoo 94, lawv thiaj muab tus poj niam no rooj plaub los hais. Cov tub sau xov xwm kuj tuaj nyob hauv xam nrog mloog thiab. Lawv xav paub hais tias seb rooj plaub no lawv yuav muab hais xaus li cas. Tus judge hais tias qhov uas nws tau ua rau nws ob tug tub no yog ib yam uas phem kawg nkaus, tseem ua rau nws ob tug tub tsis muaj tau me nyuam thiab. Nws yog ib yam uas txhaum cai loj heev, nws yuav raug mus kaw 8 lub xyoos nyob rau hauv nkuaj. Tus poj niam no tus kws lij choj hais tias qhov nws ua no vim nws tau raug kev tsim txom thiab ua phem los ntev heev li lawm. Nws tsuas yog siv txhua txoj hauv kev los tiv thaiv nws tus kheej xwb. Thov kom xam ho txo nws lub txim kom tsawg li tsawg tau thiab. Nws ob tug tub los kuj tuaj zaum hauv xam mloog lawv txiav txim rau nkawd niam thiab. Ob tug tub chim heev rau nkawd niam li. Nkawd hais tias nkawd niam yog ib tug poj dab uas phem heev. Nkawd yuav tsis kam zam txim rau nkawd niam mus kom tag lub neej no. Cov kws tshuaj ntsuam tib neeg lub hlwb pom tau hais tias tus poj niam no nws tsis yog xiam hlwb, nws yog ib txoj kev npau taws uas nws twb npaj tau los ntev lawm. Qhov no ua rau Valentina kuj poob me ntsis cai los ntawm qhov kev uas lawv rub lub txim rau nws. Lub 6 hli 28 xyoo 94, tsev hais plaub tau txiav txim muab tus poj niam no mus kaw 5 xyoos hauv tsev laj cuj. Tom qab ob tug tub no niam raug mus kaw lawm, ob tug tub no los kuj ploj lawm thiab. Ib ntus tom qab xyoo 96, cov neeg zej zog hnov tias tus tub hlob tau tag sim neej lawm vim nws tau haus yeeb haus tshuaj ntau dhau, nws thiaj tag sim neej lawm. Ob xyoos tom qab tus tij laug xiam tas, tus kwv los kuj tuag lawm thiab. Qhov nws tuag no yog vim nws haus cawv ntau dhau, ces nws cia li feeb tsis meej. Nws mus pw hauv lawv ib lub qab txag, huab cua no heev, ces nws cia li tuag lawm thiab. Thaum nkawd niam tau hnov tias nws ob tug tub tau tag sim neej lawm, kuj tsis ua rau nws muaj kev tu siab thiab quaj li. Xyoo 1999, nws thiaj tau tawm hauv nkuaj los ua neeg ywj pheej lawm. Valentina tau tag sim neej rau xyoo 2009 vim nws muaj mob cancer. Lub sij hawm ntawd, nws muaj hnub nyoog 68 xyoo. Txoj dab neeg los xaus li no. Ua tsaug uas nej nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Ua tsaug ntau.